Hai sahabat, ketemu lagi bersama saya Yati Moniaga. Bagi sahabat yang baru mampir di channel saya, jangan lupa like dan subscribe karena subscribe itu gratis. Oke, ikutin saya. Di sini banyak bebatuan menambah kesan indahnya pantai di tempat ini. Karena wisatanya murah meriah dan ramah di kantong. Di sana terlihat ada jembatan menuju pulau. Pulaunya sangat indah. Di sana juga bisa tempat untuk memancing, ya sekedar untuk menghibur dan mengisi waktu luang untuk sahabat-sahabatku. Oke, terus ikutin kita ya. Lanjut jalan-jalannya.
Di sini ada perahu nelayan yang lagi bersandar. Selamat datang di jembatan Titanic Teluk Mak Jantung. Saat ini kita berada di jembatan Titanic Teluk Mak Jantung. Oke, ikutin saya. Welcome to Titanic of the Teluk Mak Jantung. Hai. Oke sahabat, saat ini saya mau mengajak kawan-kawan semua di jembatan Batu Burung.
suasana di Pulau Batu Burung. Di sini ada warung yang bentuknya seperti kapal nelayan, unik bukan? Sekarang sudah sore, waktu menunjukkan pukul 6. Dan azan maghrib sudah terdengar. Konten berikutnya. Oke, makasih. Bye bye.